Arkadaşlar, Deli Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle gülmeme challenge yapacağız. Murat Sakaoğlu ile yanında mesaj. DNA'larıyla. Olur ya. Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz. Ziyaret sebebiniz nedir? Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Ne olacak? Ölen adamın bacağı götüne girmiş hocam. Öldüyse durun hocam, o göt pamuk. Ya tutarsın. Sefa, her yeri çift görüyorum. Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer. Cüneyt abi tıraş ol, yabancı lan, yabancılaştık zaten. Kamil olarak diyoruz, tıraş ederdik biz. İstanbul olan var mı? Bende 6 tane var, vereyim birini. İstanbul bir tane, 6 tane ne yapıyor? Artistik yapmayın. Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor. Camın önündeki fidana çit yapmış. Saçma bu kadar koymuyorlar. Anne telefonu çal. Ulan koskoca iPhone'u düşürdüğünde bu. Zaten ne o? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaşlar. Ulan o da yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordu. Mantıklı lan. Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam. Murat. Porkata. Beşiktaş'ın bayrağını asacağız apartman. Zekiye teyze asmış zaten kendi takımınınkini. Koridorun ağası. Sen ne kadar kira veriyorsun buraya? Ev sahibi ne diyor bu duruma? Aynen. Yani odadır düzeli diyor. Şu yıldızına bak. Neden bu kadar sessiz bu be? Dağıtıza bırak kodumu. Daha bıçaksı sana. Ne şiir yazılır bu manzarada be. Mehmet. Atacan üstüyü balık bılı bılı. Diş bıçağın nerede? Diş fırçasıyla saç boyanır mı? Boyanır mı diş? Bana neden yalan söyledin? Ben yalan söylemedim. Patlıcan mı kurutmuş lan o? Kırıklık mı lan bu? Değiştirme. Ben bu amcaya yer verdim otobüste. Adam evlenme programında kol bastı oynuyor. Ha! Yılbaşında ne yaptınız? Partizan abi. Siz neden? Anneannem. Anneannem annesi. Parti ihtiyar et. Elimizi al. Arkadaşlar, sirkeyi getiriyorum, içecekler. Çok güzel, şuraya da harika, şuraya da mükemmel. Bir de şuraya imza atarsak benim geçen hafta kolum kırıldı. Evet, hindiyi doldurduk mu? Doldurduk efendim. Pamuk mu tıkadınız oğlum hindiye? Evet efendim. Orada burada zincirli kuyuya gömelim, yapacağınız. Orklar geldi arkadan. Oynamaz benimle. Annen kız. Arkadaşlar, getirirsem nefes alamayacak. Getir lan. Getir. Yok, getirmesem cezası başka olsun. Ben içemiyorum çünkü. Ben için. Sen de? Annem kızarsa Tamam anladım. Ne olsun cezası? tokat. Havada takla atacağım. Onu ben kaç gündür deniyorum, yüzümü yere vurdum bir kere. Tamam. Ne? Anne ya. Hadi devam. Devam et. Rahmetlinin gömleğini eline alma. Çetin'de de gör şunu ya. Hiçbirini ağzına alma. Ulan neyini alayım ağzıma adam? Bu kapılar ne? Kapattılar, kutsal kapı onlar. Niye? Soğuk geliyormuş bir yer. Görüşürüz. Bir daha arkadaşlarına alma. Git hasta mısın ne? Kim başladı? Para verdim eline belime diline bir kere aldım. Kirli. Çıktı mı kirli? Çantanı bırakır mısın yere? Kesin. Haber canım, ne yapıyorsun? Abi bak bana topu. Hastayı görebilir miyiz? Olur ama fazla yormayalım. Aynen tokat cezası. Biraz terlettik ama. Onlar da var zaten Kemal. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Görüşürüz.